Eise nächste Sujet abordéiere mer mat enger Fro, Wat fir eng Léisung ass déi bescht fir d'Verkéiersproblemer an der Stad respektiv ronderëm d'Stad Lëtzebuerg geléist ze kréien? Ass et den Tram oder ass et awer den ënnerierdeschen Zuch respektiv eng Metro, esou wéi den Ingenieur Schummer se virun e puer Joer schonn virgeschloen huet, eng Propositioun där bis elo eenzeg d'ADR sech ugeschloss huet? Datt den Här Schummer méi richteg läit wéi alleguerten d'Verfechter vum Tram, dovunner konnte mer eis uganks des Mounts zu Leipzig iwwerzeegen. Mer waren an dës däitsch Stad gefuer, zesummen mat der Lëtzebuerger Press, fir datt och dës sech emol op der Plaz konnt e Bild maachen, wéi een anescht wéi zu Lëtzebuerg a villäicht besser et kéint maachen. Zu Leipzig gëtt zanter 2003 un engem Tunnel gebaut, deen zwou Garen matenee verbanne soll. En Tunnel, deen dëst Joer nach fäerdeg gëtt an duerch deen deemnächst dann en Zuch soll fueren. Zil vun der Operatioun ass et, déi 45.000 Pendler, déi all Dag an Leipzig era schaffe kommen, derzou ze beweegen, vum Auto op den Zuch ëmzeklammen. An do hunn déi politesch Responsabel zu Leipzig, au contraire zum Gros vun de Politiker hei am Land, erkannt, datt een dat nëmme maache kann, wann d'Leit net mussen ëmklammen, mee wa se bei sech doheem an den Zuch klamme kënnen an direkt an den Zentrum vun der Stad, wou se schaffen, eranzefueren. Dofir ass sech zu Leipzig virun e puer Joer fir eng ënnerierdesch Léisung entscheet ginn. Dofir, an och well d'Aarbechten un engem Tunnel am mannsten Nuisancë mat sech bréngen fir de Stadkär. Zum Beispill hei op dëser Plaz, matzen am Kär vu Leipzig, wou d'Leit um Buedem kaum matkréien, wat drënner geschitt, wann d'Leonie, sou heescht de Bagger, deen der hei gesitt, amgaangen ass den Tunnel ze gruewen. No der Visitt zu Leipzig ass d'ADR alle Fall méi wéi jee virdrun iwwerzeegt dovunner, datt net den Tram d'Léisung ass fir d'Verkéiersproblemer ronderëm d'Stad, ma den ënnerierdeschen Zuch. E léist virun allem de Problem vun de Pendler, well se da kënnen do, wou se fortfueren, hei am Land, am Éislek oder am Süden oder an der Grenzregioun, kënnen am Zuch sëtze bleiwen am Prinzip an an der Stad do erausklammen, wou en dann déi verschidden Arrêten iergendwéi enke fixéiert ginn. Et ass also keen Ëmklammen, et ass en direkte Wee vun doheem op d'Aarbechtsplaz a respektiv och fir déi Leit, déi an d'Stad akafe ginn. Wat nach fir den Metro respektiv eng ënnerierdesch Léisung schwätzt, dat resuméiert sech mam Wuert Liewensqualitéit. Et ass eng Iddi, déi méi séier ass. Mir kréien duerfir manner Autoen, net nëmmen an der Stad, mee och ronderëm d'Stad, well wenn den öffentliche Transport attraktiv ass, da fueren och méi Leit dermat a loossen den Auto doheem stoen. Mir hunn also dann och manner CO2 a mir kréie méi Plaz an der Stad. Deen Abléck, wa mer no ënne ënnert der Stad erduerch fueren, da fuere manner Bussen an der Stad, et fueren an der Regel och manner Autoen an dann huet een also méi Méiglechkeet fir Verkéiersberouegung a méi Liewesqualitéit an d'Stad eranzebréngen. Déi, déi sech am meeschten iwwert den Tram opreegen de Moment, dat sinn d'Leit am Garer Quartier, méi genee an der Neier Avenue. Et sinn dat Leit, déi do wunnen, et sinn awer och d'Geschäftsleit, déi jorelaang wäerte mat den Nuisancë vun engem Tramschantier musse liewen. En Argument, wat gutt nozevollzéien ass. Mir kréien och mat dem Zuch ënnert der Stad erduerch keng Schantercher duerch d'ganz Stad, mee mir kréie punktuell Schantercher an der Stad. Par conter, wa mer giffen den Tram huelen, krite mer e rise Schantjen duerch d'ganz Stad. Wat elo d'Käschte fir eng Metro ubelaangt, eng ënnerierdesch Léisung, sou kréie mer vun de Verfechter vun der Tram ganz dacks gesot, déi géif ze deier ginn an den Tram also méi bëlleg. Allerdings gëtt do ganz dacks mat falsche Kaarten, respektiv mat hallwe Wourechten operéiert. 150 Milliounen Euro, kréie mer gesot, soll den Tram kaschten. Et muss een allerdings wëssen, datt do just d'Fraie fir d'Schinnen a fir d'Uewerleitungen dran enthale sinn. Alles dat, d'Niewekäschten, vun deene gëtt net geschwat. Zu den Niewekäschten gehéiert zum Beispill d'Oprappe vun de Stroossen, d'Verleeë vun Infrastrukturen, Waasserleitungen, elektresche Leitungen. Dozou gehéiert awer och nach all déi Brécken, d'Al Bréck zum Beispill, d'Nei Bréck, déi musse verstäerkt ginn. Vun deene Fräe gëtt net geschwat, si gehéieren allerdings an de Pak derzou. Wat de Schummerplang, also déi ënnerierdesch Léisung géing kaschten, dat ass viru Joren eng Kéier vum deemolegen Transportminister Henri Grethen ausgerechent ginn, nämlech 1,2 Milliarden Euro. Wann een zur Konklusioun kënnt, datt den Zuch d'Léisung ass fir eis Problemer ze léisen an den Tram net, dann ass den Tram ëmmer ze deier, egal wéi bëlleg datt en ass, well en de Problem net léist. An duerfir menge mer, datt ee schonn einfach muss fir d'éischt kucken, wat fir eng vun den Ideeën de Problem léist. A wann een dervun iwwerzeegt ass, datt dat den Zuch ass. Da si mer der Meenung, datt een dat muss. Ob elo Tram oder Metro, et ass egal wéi eng Joerhonnertinvestitioun. An do soe mir als adr, fir dës Joerhonnertinvestitioun missten d'Leit am Land alleguerte gefrot ginn, an dat iwwer en Referendum. Gefrot ginn allerdings en toute connaissance de cause. An dat ass dann eng zweet Fuerderung, zu där mer och wëllen da bäidroen, nämlech datt mol diskutéiert gëtt iwwer déi zwou Méiglechkeeten, Tram oder ënnerierdeschen Zuch. Eng Diskussioun, déi bis haut an deem Sënn net richteg gefouert ginn ass. Fir datt Dir Iech kënnt un dëser Diskussioun bedeelegen, roden ech Iech den Internetsite vun RER, et ass dat ganz einfach, den www.rer.lu.